Һаумыһығыҙ, балалар. Бөгөн беҙ һеҙҙең менән Бөркөт менән сүллек тигән Ҡытай халыҡ әкиәтен тыңлайбыҙ. Тыңларға әҙерһегеҙме? Әкиәтте башлайбыҙ. Алыҫта Ҡытайҙың ҡотһоҙ бер сүллегендә яңғыҙ бөркөт йәшәгән. Тирә-яҡта шишмә лә, ҡыуаҡ та юҡ, бары ҡом да ҡом ғына ти. Көндәрҙең бер көндө бөркөт бейеккә осоп менгән дә донъяның дүрт тарафына күҙ ташлаған. Көнсығышта икһеҙ-сикһеҙ диңгеҙ. Төньяҡта ҡуйы йәшел урмандар офоҡҡа барып тоташҡан. Көнбайышта яйғырҙың бар төҫтәре менән йылҡылдап киске шәфәҡ балҡый. Көньяҡта йәм-йәшел болондар ҡарашты иркәләй. Ә минең туған яғым ҡайһылай ярлы, йәмһеҙ тигән бөркөт. Тик мин бында ла йылғаларҙың ағыуын, баҡсаларҙың сәскә атыуын теләйем. Теләүен теләгән дә бит. Диңгеҙгә барып һыуалыр өсөн 2000 саҡрым осорға кәрәк икән. Ояға әйләнеп ҡайтыр өсөн тағы ла шул араны үтергә тура килә. Көнбайышҡа ла, көньяҡҡа ла шулай алыҫ, тигән бөркөт. Әммә урлыҡтан ҡурҡып тормаған, дәртләнеп эшкә тотонған. Ярты көн осоп диңгеҙгә етә лә, ял итеп тә тормайынса һыуҙы һоҫоп кире ашыға икән. Ояһына төндә генә ҡайтып йығыла ти. Бер көндө диңгеҙ сыҙамаған, зәңгәр тулҡындарын ҡаға-ҡаға шулай тип өндәшкән. Ҡайҙа шулай ҡабаланаһың? Ҡал бөгөнгә. Минең киңлектәремде осоп күр, унда йәшәгән һанһыҙ балыҡтарыма, ғәжәйеп йәнлектәремә һоҡлан, серле утрауҙарым менән таныш, әллә һин йәшен-йәшеннәгәнен, дауыл уйнағанын яратаһыңмы? Саҡ ҡына көтһәң, уныһын да күрһәтермен. Ә төндә ярҙарымдағы һанһыҙ мәмерйәләрҙең береһендә ял итерһең. Тик бөркөт уға шулай тип әйткән. Рәхмәт, әлегә хуш, мин иртәгә тағы ла килермен. Шунан һыу һоҫоп алған да, кейелеп юғарыға күтәрелгән. Төньяҡ урманы ла бөркөткә былай тип әйткән. Аҙға ғына туҡтап китһәңсе, оҙаҡламай ҡараңғы төшә бит. Бында йоҡла, мин шундай ҡалынмын, бер тапҡыр ҙа кеше аяғы баҫмаған шырлыҡтарым да бар минең. Теләйһеңме, һине аю һәм ябалаҡ менән таныштырам? Ҡал әйҙә, рәхәтләнеп ҡунаҡ бул, ағасымдың ышығында йоҡо туйҙыр, күҙеңде йомоуың булыр, тәмле-тәмле төштәргә сумырһың. Тик бөркөт урманға ла. Рәхмәт, әлегә хуш тип яуап ҡайтарған. Мин иртәгә тағы ла килермен. Суҡышы менән бер ботаҡ һындырып алған да, йәнә зәңгәр күккә йомолған. Көнбайыштың киске шәфәғе бөркөткә наҙлы һынылып, кил яныма тип шыбырҙаған. Әйҙә, бейей-бейей күккә ашайыҡ та, алһыу нурға сумып юғалайыҡ. Беләһеңме, бергә ниндәй рәхәт булыр? Тик бөркөт уның янынан үткәндә лә, әлегә хуш, һин ысынлап та гүзәлһең тип яуаплай ҙа үҙ юлында була ти. Көньяҡтың яҙ кеүек күркәм болондары ниңә һин күҙ асып йомғансы ғына күренәһең дә юғалаһың тип үпкәләй ти. Төш бында, саҡ ҡына хәл ит. Тик бөркөт уларға ла. Рәхмәт, әлегә хуш тип яуап ҡайтарған. Мин иртәгә тағы ла килермен. Ә төндәрен үҙенең ҡомдағы ояһында бөркөт бик оҙаҡ йоҡлап китә алмай икән. Ҡабат-ҡабат көндөҙгө эше тураһында уйлаған. Мин үҙемә ауыр бурыс алдым.
алһыҙ-ялһыҙ эшләйем, ә уның осо ла, ҡырыйы ла юҡ. Беләм, көнбайыш менән көнсығышта, көньяҡ менән көньяҡта бик матур. Тик үҙемдең туған яғымдан, уның киске еләҫенән, таңғы сафлығынан нисек айырылаһың? Юҡ, уған диңгеҙҙең һыуын, урмандың йәшеллеген, шәфәҡ балҡышын, болондар наҙын мин үҙем алып килермен. Бәлки минән көлөрҙәр, тик маҡсатыма ирешәсәкмен. Ҡасан да булһа бер ваҡыт бөгөнгө ҡомлоҡта шишмәләр шылтырар, урмандар шаулар, емештәр балланыр. Әлегә был бары хыял ғына, әммә мин ошолай арымай талмай эшләүем менән бәхетлемен тип үҙенең күңелен күтәрә лә күҙҙәрен йома бөркөт. Әгәр ҙә һеҙ ҡояштың үҙенән дә алдараҡ уяна алһағыҙ, күктә, бейектә хыялына тоғро бөркөттө күрерһегеҙ. Төнө буйы төшөндә сүллекте баҡса итеп күргән ҡош, илһамланып, тағы юлға сыҡҡан. Бына шундай әкиәт. Рәхмәт тыңлағанығыҙ өсөн. Һау булығыҙ, балалар.